Khei kesung alam, pini arni ta BJP atum chethanthe, pini arni ta khei kesung alam chethan chinine, lapen hala Jilangso along non Karbi kalidet mante haladak ko-an ne kesung kaningri, ahem arit phri pi dak aphi pusitame, lapen rong aso rup aso aphan kapachiru kapacharnap, lapen ke Karbi Anglong atum aphak abi cheyor chot pen, Bithung angkang ta mentum theklong longloklo, ya, abi avo aphak cheyor chot pen labangso ring a-contract apaklem, lahai akam apaklem ta pini arni ta bir kipipe, lahai tangka kipipe, anta pini arni keduk soso ta kali. Lake aphrangsi nelitum Bithung constituency pen pini labangso talk show social media along vangthulo. Aphrangsi neli men abang Humbor Sing Ronghang, neli Bithung constituency along abang ke neli publicity secretary lo. Lapen ke non neli dung kedo lake Manpeng Kede Parpik, Bithung constituency along alangli ke general secretary lo, ke hai Khonsing Teron. Karon. Sonelo lapen dothulang itum along nangchetongdunthu, alangli Bithung constituency along alangli ke vice president lo, ake hai Mohon Timung, lapu alangli helo. Pusi itum labangso social media along pini lethot tame kevangthu nangkok ma, pu tangte labang ke Assam a Chief Minister kaningjepon labangso aphuthak, itum a general secretary pensi ningjeponpo, halabangso adim itum Karbi Anglong alongsi lapuson biogas kopi, lahai aphuthak kebiji pu labangso aphuthak nangli ahin pen tame than paklar-ikdunlo. Kardom aphrangsi nangtum aphan pajir-iklo. Lalo neli kepudam abang ke lalo. Itum Karbi Anglong alongle nangkethi paruhum pen danglok aron langno pen nangkeklem lahai aphuthak si neli tame dak pining tame ningjepon itum. Alam abang ke lapulo. Non hepjong social media along tame nanglitum theklong. Assam a Chief Minister itum alongle alongsi mineral kedonai kemenai pu. Labang ahoklo, labang ke itum Karbi Anglong abang ke lahai ahormu ke mane mepik pu nangketheklongsi non alanglitum, itum Karbi Anglong CM pen ha Japan andam pen lahai aphuthak kachingki dam pensi non abang ke theklongsi itum alongle si nangkethi aphansi non alangtum kabor-idetlo. Sitame alang laso thithe aphrang sitame alangli sonsoni media along kaningje do je Karbi Anglong ke Sixth Schedule area, hadak ke tribal atum alongle apot bang jok ta dolongle, except Karbi si donang pu tame alangli ningjebomlo di social media along. Sitame non abang ke la phak lelo. Je non abang ke Karbi Anglong alongle alongsi pekpon nangji, laso biogas kebi damji aphan mene mesen pusi alangli ningje ronglo. Sitame laso biogas nangbi pen itum me maheno abang ke neli dak jongdam itum, alam abang ke biogas pu ke lake isi keheno a-gas hi ahormu, mane kethu ke-ui, laso ahormu si dak nangbiji. Laso apotsi anke dak ta alongle ke itum ke pikartang pilongle pu adim si nangbilepo non. Di. Ko-an aphar ne dam nangbilepo. La ni krepho angbong pu ne pini si alang si ningje mati. Lasi laso an chethan nanglote itum Sixth Schedule alam kepubom dak ke Karbi atum si hemphu pule. Mane inglong aso te hemphu pule pi pulo CM dak kedodun joi ke. Alangli thak nangji lamthe si ke di. Anke di chethan nang Ambani pulote Karbi Anglong det kajilo dak India along ke alangli keplang nai number one. Anke laphan ke pudam lote itum alongle phelang cheyor ta hai-i laphan ke. Lasi alangli klemvekpo pusi itum abang protest tame do nangji ba kopine ening keduk pine ta itum chepaklang nang laso ahormu. Anke biogas pu ahormu nangpilo pulote pilo kemanji itum aphan life tame kopine mane effect kedovekpo lake. Akhai no pinak mati. Dak nangbipo anke laso kethu ke-ui kevar adim ta belek do nang anke non ke lahai longle ta itum along hagor thidung thidung damde ave. Me laso gas nangpilo pulote anke laso gas ke tedi ke angsong stetpo anke konane tumon ponji pusa un-elo lake. Athema itum along tibok terai ke ocean ave mati. Anke thengpri thengphrang alongsi laso gas undampo, laso gas thengpri thengphrang atum denglo pulote anke laso alongsi itum ta oxygen kelong mati. Anke itum aphan koson along ke life si ke-short po mati. Laso abang ke Karbi Anglong arat atum chiname. Lason jongsi nangklembom di Karbi Anglong le nangthibom pulote itum ko-ansi Karbi Anglong kethe mati. 10,434 square kilometer alongle si alangli namba mek nangbilor do. Kedamtang tame give and take a policy tame alangli klemlo. Di, lake Karbi Anglong aphansi kaike ma nangbi-elo. Lasi itum Karbi Anglong arat atum ta chini nangpo. Itum alongle kethe oli, itum ta future do. Lasi lason amo kevangve kevangve gas tong pipi nangkebi abang ke itum provide nangji. Lake le kopine di agriculture ahormu lahai van pute lahai thengpi thengphrang ke-e labang ke chokji. Non abang ke akhai no, akhai no si dak nangkebi. Lasi itum aphan lake arlo arlo ke kamatha latum kopine dolo, Karbi arat atum aphan kopine a-life pine ke barbaji aphansi alangtum laso abang ke kamatha pon policy ni pen jongdam itum. Anke lam sinang dei. Mo penang li pu la eviction aphuthak ta lam sinang. Karbi Anglong aphan ke longle ahemphu ke dak ke council atum si ajakong dolo si pute pini arni tame eviction anta plangple klem hai. Ningkan isi alam chak ta par-etlo, lasi tumi ajong tame kachesonglo. Tame hala kiplung nangji aphan plungple si ha kiplung nangne atum aphan si ulta klem rong. Non het jong hala itum Jilangso along pusitame Karbi atum aphan si chenek rong. Laso Karbi atum aphan kachenek nangtum nangning nangphutar lok mane kopine chematha pame ra nanglitum munthi pame tha Karbi arat atum. Chinsu si ma itum Karbi atum plang-o ma do, kosuba puyo thek-o ma atum. Dei. Tame hadak abangke itum Karbi aphan si kachenek kaholo. Lahai lo nangkeklem. Laso apot ke itum ta mane non kephotang an photanglo, lasi non iphrang pen lahai abang akhai no abangke nilin pen deng un-e det si kimi pusi mathapon. Lagi le agriculture ahormu dei, lahai katiki ke pine ne abangke van me he. Laso ahormu ne asapso ning dolang. Aphrang ASDC a-movement tame lapuson si company sorkar ju pu haso nelitum aphan nangthan. Mane nangtum Karbi Anglong jongsi election pathu pulote longle nangpengot, ilong bak kopine longle nangpengot company sorkar dei. Nangtum chat a-election le pathu nangrapdetji pu haso atum Assam sorkar, ma India sorkar pen ta lason do. Lason thakthak si non ta lason si nanglelo la. Ambani aphan jongsi itum laso ahormu chipidet pulote election kapathu aling ta Ambani si pidetpo. La non kedobom a Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pu chipu led by Tuliram Ronghang aphan ke lasonsi longle peklote alangli kopi election si pathu mata alangli si pipo. Lason pulote itum dak ke kosonlo, itum Karbi Anglong non itum akemang chunchelang mati. Article 244A chundet, Sixth Schedule implement det. Lale belek alam non ke lahai plengple ko si alangliphan non poisa pen dei, belek belek a company nang, company nangkebiji pen a gas alangno nangkebi ha solar project along lahai ke khaindo saidelo mati. Laso apotsi itum abangke non iphrang kekroi nangnelo lahai abangke. Itum Karbi arat atum kedo-o li keplang-o li apot itum chesongvek nang thurpak na non abangke neli pu abangke. Ale tik ke itum chun-e le. Lasi nangtum ta than tame mo pen hala Ronghang asangho pine itum aphan nangkapere alam tame nangtum than pon mo ni. Ko dolang pulote neli tame ningje thupo. Kachoro lo alangli tame, alangli ning aklong alam labangso biogas itum a Karbi Anglong alongsi mate Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongsi kebiji pu labangso aputhak abangke nelitum jasemet ke chedondun thekthe pusi nelitum labangso alamthe tame chepaklang ponlo, lapen ke Karbi Anglong arat tame labangso aputhak abangke kachesong ajaimek tame dengpon nangji pusi neli pen choningri ponlo. Lasi non itum along dothulang, itum kachinghon nei Bithung constituency along alangli a Vice President o kehai Mohon Timung aphansi jasemet pet laso aputhak alam tame pathan pon. Lasi ilitum along khei hijan angbong ke ilitum kachepare mate ahokpet alam abangke ilitum kachethandun kachedondun abangke kenangsotlo. Lasi alangliphan pu, lasi Herbert Ronghang alangli J I Kathar aphurkimo alangli chini pame, mate APHLC asong akemang alangli chini pame pensi ilitum aphan pini arni nangkethandunlo. Mate nang, alangli J I Kathar kemang ateng, J I Kathar aning keme ateng alangli ta kachedondun apotsi alangli sitame nangthandunlo. Lasi ilitum kachini abangke kenangsotlo. Ilitum kachini ason, keme ason an abangke ilitum khei hijan angbong abangke ilitum kacherap, kacherap abangke ilitum akenangsotlo. Kacherap jongsi ave pulotangte ilitum akhei konatlo kangkedoji ke, ilitum akhei ke avedetji. Lasi ilitum ke isi kheiso pina. Kheiso pulotangte ning isi do nangji, epeng do nangji, lapen akimi alongsi kaiketa cherap do nangji. Lasi lapu Albert Ronghang alangli Meghalaya asorlo, alangli sitame kemesen alam apotsi khei hijan angbong abangke nangkethan nangkemumdunlo. Lasi alangli J I Kathar alam chini pame, APHLC asong akemang chini pame. Lasi Karbi Anglong arat atum sitame ilitum akeheno mathadun nangne, akimi loksi matha nangji, akimi nasi itum abedun nangji, akeheno na jongsi abedunlo pulotangte ilitum akhei abangke aphi chiruijuipo, mate itum akhei abangke ilongle phelang, ilongri longpat, itum akhei ajakong anta virdetpo. Lasi dontum raptum ilitum abangke kachini ke kenangsotlo. Lasi halapu Albert Ronghang pusitame alangli kachini kethek ser abangphulo, lasi alangli itum aphan lapuson nangthan thek abangke ilitum choropik nangji. Lapen pini arni ilitum Karbi Anglong arlo suluk soda kaike kachesongver. kopi apotsi suluk suta kachesongver ma pulo tangte, edet longri cheraikom nangji pu aphan PGR VGR asong, PGR VGR apharman kaike itum kachesong nangke. Patumi lethot ta ilitum chesonglo. CEM Tuliram Ronghang alangli ningkan isi lo Karbi Anglong arat aphan eviction klempo pu kecha. Bonsitame pini arni an dak klemklerek. Labangke ilitum rat akemang abangke, itum akhei akemang abangke asap ota keklempi ave. Bonsitame alanglitum amethang jongjong ajakong, alanglitum solajong jongjong ajakong abangsi alanglitum abangke chepatherong. Rat akemang abangke alanglitum keklempiji abangke ichet ta ning ave. Pulo tangte ilitum Karbi Anglong arat atum kopisi matha nangji. Pini arni ilitum kachesong asong japo atum aphan kether kehap ketheng kechokji pu an an klem. Ketheng kechokji pu an an klem klemlo. Abhak atum an theng thenglo. Lapu-an lo. Kachechok kachetheng to keme ma? Mate nangtum rat akemang klempidet tong keme. Song japo atum aphan jongsi ther hap rong pulo tangte, ilitum akhei aphan komatlo kachesongpi lang? Song japo atum aphan, song japo atum jongsi kachesong mesen pulo tangte, abe si kedo nangpo. Nanglitum kethekthe ason, nanglitum kachinine asonsi pini arni song japo atum abangke nangkethan boilo pule nanglitum matha damlo. Song japo atum ke isi matha damlo pulo tangte, nanglitum a-guideline lo lake. Nanglitum aphan nangkethanlo. Nanglitum kachinine asonsi nangkethanlo. PGR VGR eviction nangji puta nanglitum chinine. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum CEM pen kechenglok, kedanglok, nanglitum eviction klem nangji pu nanglitum chinine. Bonsitame pini arni song japo thekser thekser atum nangklanglo. Edet longri cheraikom nangji, elongle phelang cheraikom nangji, ilitum akhei ajakong do nangji pu nangchesongbomlo. Bonsitame nanglitum abangke ther hap rong pulo tangte ilitum akhei konatsi kedolang ma? Longle phelang kapadoi pen lok abangke nanglitum election chepahi nangne, nanglitum jongjong ahem arit kachepaplangji aphan lok abangke nanglitum election pathu nangne. Lasi chiningrilo, nanglitum matha pamenon, arleng kethe keding atum sitame nanglitum matha pamenon, Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM abangke kedanglok, MP, MLA, CEM, EM atum anta nanglitum matha pamenon. Lasi song japo atum nangkethan, rat akemang akam abang nanglitum paplengpepo pusi nelitum, neli nang sitame nangchiningridunlo. Kardom. Chorolo ke Mohon Timung tame pini labangso talk show along, mate nelitum social media ajotai along tame klardak alamthe alangtum kethan alam an tame ahok saide pusi neli ahin pen jongdamlo. Lapen neli ahin pen lamthe kapaklangpon kangtung alamthe lake jasemetpet sonthom sonphli alamsi jasemetpet pathi akhek pensi neli ningjeponpo. Jasemetpet labangso mo pen Teron sangho alangli tame penang an akan ahok doji pu labangso biogas aputhak tame alangli ningjelo. Lasi Karbi Anglong abangke, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, jasemetpet Tuliram Ronghang kehai atum kaike vang pusitame development akam keklemji pu amen pen kaita longle phelang abangsi panahok damver titi. Jeneba non anta me give and take policy labangso aputhak tame non ta kaike tame suluk sodak si dobomlang. Lapen thulang, lapen dothulang non biogas ta kangko kipi thuji. Kaita me akhei nu hor pusi ladak longle phelang along tame kepek doni, jeneba solar project along tame penang an 18,000 bighas labang hai chiri suri kre-nerkep di, haladak tame lapuson alongle si kepekji pulo ta phere meme ang ang. Lason athaksi non ta biogas aputhak along ta lapuson akephere meme ahormu si ladak nangkebiji pu lapuson phere meme akam lok si keklem lok. Lapen ke penang an arat Karbi Anglong arat atum pusitame chinilo. Hamphang asong kedo-an lapen ke social organization kedo-an lapen ke non rat chari asong kedo-an tame PGR VGR alongle labangso aron re pen kedothip a Bihar pen kevang atum aphan eviction nangji pu labangso pang ke maduta kroikre chedondunde pu abang avelo. Bonsitame komat aphansi kaphere lang ma labangso eviction aphan nanglitum? Patumi het jong tame riso ejang kethek kere atum chelangsi labangso aputhak tame nangtum council gate athengno along tame kachesong asai tame dengponlo, nangliphan arnam nangpeman nangji nangpemanlo. Bonsitame labangso eviction klem pubon pubon sitame nangtum klem thekthe. Lata isi Karbi Anglong aphan akar-i abang ke nangtum paplengpi thekthe. Lason pulo tangte itum Karbi Anglong kosonsi kapaphrang thekpo ma? Lapen ke dothulang, ilitum along mesen abangphu Edward Ronghang akehai, alangli mesen alam itum aphan nangkethan jumepik. Itum asar J I Kathar aphan nanglitum mathadam thame. Komantu arnisi Karbi akhei pavir nangma, mate Karbi akhei atum kosonsi kapaphukdak lapen pachethak phun nangma, tribal area pachebongdun nangma pu alam pini arni an tame itum asar J I Kathar ningjeje. Itum autonomous state aputhak, lapen Sixth Schedule aputhak, lapen ke Karbi lapen Inglong aso kaike tame itum kelong nangji apharman an, itum Karbi lapen Inglong aso atumsi longvet nangji pu alamsi kaike tame itum nangthanver. Lasi alangli Herbert Ronghang alangli ha Meghalaya pen sitame alangli itum aphan kaike social media along punon kadokave along ta alangli nangchechardun-et apotsi itum J I Kathar akemang lapen kadokave tame alang chini apotsi itum aphan Karbi Anglong arat aphan ansose pachini nang lapen itum asongja pu lahelo mesen pu ansose pachini nang pusi alangli tame nangkethandunlo. Bonsitame itum ning chephalangno itum Karbi angbong alanglitum BJP atum jasemet pet Bongo Sena lapen RS pu atum alam karju pen itum a Herbert Ronghang aphan lapuson nongno kipi junudam, lapuson kether kehapdam abangke chokche pusi neli ahin pen jongdamlo. Lasi lapuson asai mo non aphi mesen abangphu aphan nangkaparidun thek abangphu aphan jongsi lapuson asai arbokdam rong mate therhapdam rong pulo tangte Karbi Anglong abangke kemesen nangji amunsam abangke avedet pu pusi neli ahin pen jongdamlo. Lasi mo pen pubomlo, puthot rui lethot lethotlo, labangso biogas aputhak abangke Karbi Anglong arat tame chedondun thekthe pu nangji. Itum along lapuson athak industry jongsi kevanji, doji pu, vanji pu tangte mesen mesen do. Ilitum along dak pen kelong ason kedo-an, itum along chek, inghin, itum along do lapen anaros tame do, hanso tame do, lahai aputhak tame itum along lahai bamboo industry tame lapuson bilo pu tangte itum dak pen kaproduct ahormu si Karbi Anglong pen tame lahai industry si bineng pusi neli ahin pen choningri ponlo. Lapen ke itum Karbi Anglong along longle mesen, lake kadokave Karbi Anglong angkang chot kali, pirthe adangpi ladak India pen chenglok kadokave ta non ke chinilo. Laso apotsi ilitum tame Karbi atum tame non abangke mekprang nangpo, labangso kemesen anglong jongsi kapame lethot lapen ale kachipi doji pulo tangte mesen asorkar si itum ingvai nangpo. Mesen asorkar jongsi ingvai theklo pulo tangte itum Karbi Anglong non kelirsep lapu-an alon kedopi lapen ke lapuson ahormu kemesen kemesen kedopi ke panahok hepin pen itum mesen me-et pen pachari pachalon pon longpo. Lasi Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Lapen ke PGR VGR aputhak tame itum along pini arni an tame eviction sedetlo puke rat det kadokave ta chini pamelo, chobailo pu chini pamelo. Laso apot abangke neli ahin pen abangke non abangke itum keklem nangji abangke a government labangso BJP sorkar aphan itum dak pen phlungphit nangpo. Itum puthot regional party APHLC itum asar J I Kathar nangkejapon lapen Angtong Ingti Kathar lapen chenglok itum a Bikram Hanse sir atum nangkejapon kemesen labangso asorkar si pachari long nangpo Karbi Anglong along. La-an dikdik ke itum Karbi Anglong kachingthur avarsai sitame itum longponpo. Lapen ke dothulang Karbi Anglong arat aphan, penang an arat aphan neli choningri pon ingtung, itum J I Kathar sir aphan komatne kechokche kaningje kethekdun long abang doma, itum pini arni neli arju pon ingtung. Pini arni an tame ethet nat ta Karbi akhei aphan lapen longle rongpar aphan pavir chor nangpo alam pini arni an ta ningje thek, ningjeje lapen kemesen alam si itum aphan nangkethan. Lasi ilitum along dothulang kejutsi neli apor pipon thu ingtung labangso Karbi Anglong arat aphan ning aklong pen itum a APHLC aputhak kopi haidetlo pu tangte koson pensi itum rong a Karbi Anglong pachingthur thekji ma pu labangso aputhak nangli ahin pen than pachini. Salong hai tang ko puthot et thupo. Itum a J I Kathar sir ke itum aphan non puta khaino mane Karbi akhei, Inglong aso akhei virdet nang pu ke. Nahok meeting along ta ningjeje. Kachingrum thu nangji pusi neliphan nangkethan. Sixth Schedule ta kipi phu pusi angko pachirap thu nangji pusi neliphan nangthanbom. Dei, limana. A meeting amei along than itum nangthanbomlo. Lapen lason ka nangkethek unong si mo pen alanglitum kipu halaso itum akorte tame dak nangji dunlo je. Lake last lo one bullet lo pusi ne pulo. Ante lapuson abang achar atum nangchinidun-et aphi ta kopi pusi Karbi Anglong atum bisas sedetlo. Dei, kedamtang Ru Semson Sing Ingti ta lapulo ke ante alang kachepaduk pensi itum aphan District Council nangvanpilo mati. Alangli a-life short het apot, short het apotsi pane pechun damnelo. Seme non abang ke J I Kathar abang kopai melo. Ilitum aphan alang non saru sarheng apor seme itum aphan lapu-an nangkethan nangkemum thek apot itum churuvek nangji apotlo. Seme non abang ke Bongo Sena lapen RSS lapen belek a-party atum alangliphan ke duma puho akhai no li, pini chitin thurong, labang ke chokche, neli pen pu abang ke. Non itum lam sinang dei, itum a-CM lo he, Karbi Anglong CM lo. Lake alangli inut dictatorship keklem abang pina. Dictatorship pute ke hala Hitler atum ason, pini asonsi keklemji ning ha. Lasi arlo asong do-an aphan ta pa-surrender-etlo, arlo kopi pini kemini aphan ta, mane ari pechirung-etlo. Lake kopi pulo pulote, nephan bang jok ta nangjongdunde ning. Nangkejongdun aphan lote, ne, mane, ne huturlo, mane, pithi lotji ba kopine si lason ke-emlo, lasi alang non ke dictatorship keklem ajoine si aning hang ning klemrelo mati. Kali ma la. Non ta longle ta, amo pen chethanlo, phare phare ta kejori ta ning hanglo. Laso along ta nangpaningjedun, nangpejongdunde nang pusi, hala mo pen pa-surrender-etlo mati. Sitame itum Karbi lapen dak APHLC asong inglong aso arat atum ke lapuson abang ke chokche, kroi ingtungte, kroi nangne pusi itum ke kai mara thanbomlo ke. Dei. Lasi APHLC asong aphan ke nanglitum ning chepthe pamenon, APHLC asong jongsi itum council kevang ma dak kachari longlo pute lake itum asa kai mara thanverlo. Leaders mane mele asonsi than itum ke dak ke inglong aso lapen Karbi atumsi a-right ahemphu apotsi latum aphansi longchotji pu ta thanbomlo, lake ahoklo klemvek pu. Athema bang belek belek adet apen tum nangpulo mati. Dei, adi dar nangpulo dak ke Karbi Anglong ke Sixth Schedule area apot pak ta phangho damri, pasiksak damri pusi bang chuhet jong ta social media along ta ningje hurlo. Ante pi pulo ante itum ning chibiak thede ke. Lalo itum kacharju nangji abang ke. Bang nangketheklong pen nangchichar apotsi bang nangpulo. Dak ke Sixth Schedule area apot inglong aso atum ansi dolong chonning. Ne a-right pi chonning puta kitap along ta tok anglo. Lasi itum ke kai mata kitap along atengsi itum ke thanbomlo mati. Non laso biogas aputhak ta itum ke oppose nangkoklo. Oppose pi pute mo itum a-future life khaino dakji aphan nangkelirokji pusi itum non ke oppose nangpo ta ne mo pen thanponlo. Lason bang reset reset a-state atum ke lasonsi kamatha. Dei, akhai chinghonpik abang ke. Meghalaya aso pi puso train bon cheke. Train itum bang mathulo, train vanglo pute dak hormu hortar ador kompo jatpo pusi rat atum mathai. Sitame isi abang ke khaino abang ke dak ke, dak khaiso pu adim mo nangli ningjelo mati. Khaiso, dei, khaiso adim alongsi angtan pen kevangji, dak train along nangkedunji, lake central hormu abang mati. Hadak ke, anke dak ke bang belek belek khaipi atum abang ke laso train along nangdunpo, amek ave tekok tiki mek langno nun langno kopima atum anta ladak nangdun-etpo. Nangdun-etpo te itum along ta station doji, station along sunpo jatpo, meme hinano akam klempo. Anke khaiso atum abang ke, keberji aphan ke alangtum ke kai amat amek do-et, amek ke chibilorlo. Dak lahai akhei nangkeklem aphan ke. Bang atum lason loksi ke-em saide. Lasi non neli choningri abang ke, lasi nangbiji nangklemji seta dak Karbi Anglong atum, Karbi arat atum, ba inglong aso arat atum me-et mesen pen do nangji, dei, laso aphansi klem nangji apotlo. Non ke alangli dictatorship pak ta nangjongdun rin dolo. Ning hang ning klem pusi alang abang non klembom. Labang ke chinisi me rat atum. Mo alangli klemdet aphi, alangli mahang avedet po, isi alam dei, mo an ke. Sitame dak kesung ke Karbi arat atumsi dolang, itum ta isu su dei. Dei, akrim angpar atum dobomji. Halatum aphan kesungvekpo lason amo kevangve kopi pine lason kevanbom abang ke Karbi Anglong arat aphan ke. Lasi neli choningri abang ke non kevangji ephrang election abang ke APHLC aphan pehai nangpo, pehaidetlo te itum Karbi lapen inglong aso atum rengdok rengni sining rubritik, longle rubritik abang kereng-et nangji. Keklem ponji atum aphansi nangtum ta nang-or nangchan nangpo pusi neli menta choningrilo. Lasi nungve ma nungve abang ke neli mo an, ani kaprek tame ningje thuji. Lasi nungve abang ke lapu-an si ington kolo, kardom. To choro lo alanglitum tame, nelitum apor dolo pusi kejutsi neli ahin pen pajut ponpo. Lake ilitum non iphrang abangke Karbi arat tame manghu helo pusi neli ning thelo, athe kadokave Karbi Anglong arat tame non kachini akai lo pusi chini pusi neli ning thelo. BJP asorkar nangtum chinidamnon, lake khei aphan itum kheiso aphan kejokvan aparty kali, pini arni Tuliram Ronghang kopilo khei aphan kemesen angthek kedo. Kaita development, development pu amen ningjepo la-anchot lo. Seta pini arni Karbi akhei atum kereng nangji, Hemprek kangthim alam ni, khei kesung alam, pini arni ta BJP atum chethanthe. Pini arni ta khei kesung alam chethan chinine. Lapen hala Jilangso along non Karbi kalidet mante haladak ko-an ne kesung kaningri, ahem arit phri pi dak aphi pusitame pini arni CEM kahumri dam ave haladak. Ahem ave arit ave non haladak. Kosonlo non Karbi arat, alangtum Karbi akhei kesung BJP asorkar pi apotlo chininedet ke. Lasi Karbi Anglong arat atum matha nangpo labangso alam apot. BJP aparty pini arni anta khei kesung alam chini pameme, lapen chininevek, kachini pote khei kesung khei atum akemang asonsi pini arni ta pachunpiji. Bonsitame isi nat ta itum labangso Tuliram Ronghang CEM kachari along khei aphan kemesen pu angthek nangta van thekthe. Separate voter list ta alangli selam thekthe, lapen Karbi Anglong arat aphan Karbi atum konat ma kedo pulotangte ka-eviction, lapen ahem arit kiphri, lapen rong aso rup aso aphan kapachiru kapacharnap, lapen ke Karbi Anglong atum aphak abi chejor chot pen, Bithung angkang ta mentum theklong longloklo, ya, abi avo aphak chejor chot pen labangso ring a-contract paklem, lahai akam paklem anta pini arni anta bir kipipe, lahai tangka kipipe, anta pini arni keduk soso ta kali. Lake keme-o angthek kalilo, lake ansose Karbi atum kapaduk akamsi BJP asorkar klem thekchot. Laso apotsi nelitum labangso BJP asorkar aphan ke, lapen Tuliram Ronghang kejapon asorkar aphan ke, ya, nelitum ningduk chepaklanglo, lapen ke kevangji lang arni abangke BJP asorkar aphan abangke itum pihai hitdet nangpo pusi neli ahin pen choningri-lo. Lasi pinong ve abangke apor dolo apotsi, pa-an alam pading dam-elo, puthot arni nelitum son thakthak ajai mek, nelitum vangthuji, lasi pinong ve abangke lapu-ansi pajir koklonang.